On commence un autre exercice de la leçon de dérivabilité des fonctions avec l'exercice 3. Déterminer la fonction dérivée f pour chacune des fonctions suivantes. Donc fx, première fonction, fx égale cosinus de cet polynôme x au carré plus 7x moins 1. D'abord, on va faire un petit rappel ici, dérivée de composite de deux fonctions, soit f et g, deux fonctions définies sur des intervalles f définis sur e et g définis sur g, tel que ici il y a un petit erreur, f est inclus dans g. C'est la condition, c'est pas est inclus dans g, donc on va corriger. Donc si la fonction f est dérivable en x0 et g est dérivable en f de x0, alors la fonction g en f est dérivable en x0 et on a le dérivé de la fonction composée en x0, c'est g' de f de x0 fois f' de x0. Si la fonction f est dérivable sur un intervalle et g est dérivable sur l'image de cet intervalle par f, alors la fonction g en f est dérivable sur e et on a la même expression, sauf que ici l'expression est généralisée, c'est-à-dire qu'il soit x appartient à e, g en f' de x égale à la dérivée de g appliquée à l'image de x par f fois f' de x. Donc c'est la même expression, sauf que ici pour un point particulier, mais ici pour tous les points de l'intervalle e. Donc on applique cette propriété sur cet exercice. Donc on commence par la première fonction. Donc on pose f égale, ou bien g, parce que f c'est la fonction composée, gx égale la fonction extérieure, cosinus x. Et on pose aussi hx est égal à la fonction intérieure, c'est le polynôme x au carré plus 7x moins 1. Alors, fx est égal à g rond h de x. Donc, g', ou bien f' de x est égal à g' appliqué à h de x fois h' de x, c'est la propriété. Donc on a besoin de calculer g' de x qui est égal à moins sinus x et h' de x qui est égal à 2x plus 7. Donc la fonction f' égale, dérivée de la fonction composée, est égal à moins sinus appliqué à h de x, c'est-à-dire à x au carré plus 7x moins 1 fois le dérivé de la fonction intérieure, c'est 2x plus 1. Donc c'est la dérivée de la première fonction. Et on passe à la deuxième fonction. Donc la deuxième fonction, c'est fx égale racine de x cube plus x carré moins 2. Donc de la même manière, on prend maintenant la fonction intérieure gx égale le polynôme x cube plus x carré moins 2 et la fonction extérieure hx égale racine de x. D'abord ici on a fx égale h en g de x. Et donc f' de x est égal à h' est égal à h' appliqué à gx fois g' de x. Donc on calcule les dérivés. G' de x est égal à 3x au carré plus 2x. Et h' de x est égal à 1 sur 2 racine de x. Donc la fonction f' de x est égale à 1 sur 2 racine de gx, c'est-à-dire
tout le polynôme gx de troisième degré plus x carré moins 2 fois le dérivé de cette fonction qui est 3x carré plus 2x. On peut simplifier l'écriture sous cette forme ou bien sous forme de fraction. 3 x carré plus 2x sur 2x cube plus x carré moins 2. Et on passe à la troisième fonction. Donc de la même manière, on applique la fonction composée. On suppose gx, la fonction extérieure, et hx, la fonction intérieure, et fx, c'est le composé, est égal à g en h de x. Donc les fonctions dérivées, on a ici g' de x, dérivé de racine, c'est 1 sur 2 racine de x, et h' de x, qui est égal à 1 demi a sur cosinus au carré de x sur 2. Donc ici, la fonction f' de x, selon la propriété qu'on a déjà vue, est égale à g' de h de x fois h' de x. Donc est égal à 1 sur 2 racine de gx, ou bien de hx, qui est le tangent de x sur 2, fois 1 demi cosinus au carré de x sur 2, qui est égal à 1 sur 4 cosinus au carré de x, racine de tangent de x sur 2. Et on passe à la quatrième fonction. Donc on pose ici la fonction g extérieure, c'est le racine troisième de x, et la fonction h, c'est le polynôme de premier degré x moins 1. Donc ici, dérivé des deux fonctions, dérivé de la fonction g, c'est 1 sur 3 racine troisième de x au carré. Et le dérivé de la fonction de premier degré est égal à 1. Donc on applique ici sur la fonction f. La fonction f, c'est la composée des deux fonctions g rond h de x. Et le dérivé de cette fonction, c'est g' de hx fois h' de x. Donc qui est égal à 1 sur 3 racine de troisième degré de x moins 1 au carré fois 1. Ça ne change rien. Donc on peut simplifier cet dernier terme parce que ça ne change rien. Et on passe à l'autre fonction fx. Donc fx, on peut l'écrire aussi sous cette forme. Fx égale aussi à racine troisième de x carré plus x. Et on pose gx. Gx égale la fonction extérieure qui est égale à racine troisième de x, et hx, la fonction intérieure qui est un polynôme x au carré plus x.
D'abord ici on a fx, c'est le composé g rond h de x. Le dérivé de g qui est égal à 1 sur 3 racine troisième de x au carré. Et le dérivé de h, c'est un polynôme qui est égal à 2x plus 1. Dérivé de f qui est égal à g' appliqué à h de x fois h' de x qui est égal à 1 sur 3 racine troisième de hx qui est égal à x au carré plus x fois dérivé de h est égal à 2x plus 1, donc f' de x est égal à 2x plus 1 sur 3 racine troisième de x carré plus x. Et on passe à l'autre fonction, bien la dernière fonction. Donc pour cette fonction, on a f' de x, c'est le dérivé de x à la puissance 2 sur 3, qui est aussi une fonction composée de puissance avec la racine troisième, moins le dérivé de cette racine quatrième de x carré plus 1, qui est aussi une fonction composée. Donc, le dérivé de cette fonction, on applique les règles de puissance, c'est 2 sur 3 x à la puissance 2 sur 3 moins 1. 2 sur 3 moins 1 fois x' qui est égal à 1 moins ici. On applique aussi la règle de composé, est égal à 1 sur 4 racine de x carré plus 1 à la puissance 3, ici fois le dérivé de la fonction intérieure qui est égale à 2x. Donc ici égal à 2 sur 3 x à la puissance moins 1 tiers moins ici il y a ici c'est x au lieu de 1. Donc ici x sur 2 racine troisième de x carré plus 1 racine quatrième de x carré plus 1 à la puissance 3. Donc c'est la fonction f' de x. Et c'est tout ce qu'on peut dire pour cet exercice. D'abord, on va faire un petit rappel sur la propriété de la dérivée de fonction composée. C'est une propriété très importante qui s'applique soit pour les fonctions réciproques, soit pour les fonctions racine énième. Donc, toujours on a la situation de composé. La règle est claire. Le dérivé de la composée g rond f est égal à la dérivée de la fonction extérieure appliquée à la fonction intérieure fois le dérivé de la fonction intérieure. C'est simple. Donc, on applique cette règle sur les fonctions qu'on a.